kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Auntie Leticia! Antay! Umayak man! Nay, sika magayam day ta, Kimberley ka anakan. Sobra ka. Saanan antay? Nangyagak laang iti aros kaldo para kini apong. Ah, At to'y anti awatin nyo. ay na. Agkapi-kapay asak baya pumanaw ka. Adda ginatang ko ang merienda. Hinton maminsan tulatan antay. Sigurado ka. Wen antay. Mapanak pa ngamin iti ayan ni Nana Marcia. Mapangkualaan tinatang nga order ni tatang keng kwa. Ala, urayom nga ron ti malukong mo ka anakan. Ay nawaw. Isubli yung tulatan. Ano mapang kayo ije balay antay? Ni apong ngay gayam. Jak mo makita. Adda iti silid na. Nakaturog manen. Agpakadaak nga rudan antay. Ibagayo kang kwa tamangan iti nasusustansya amakan. Wen ka anakan. Di ka madanagan. Taas asikaswan mi ni apong yaw. Ay nako, anya tar aramidan ni apong iti sirok ti manggananang. Diyak man amo kan apong mo, Donald anak ka. Kasla na unag manen ti pampanunutan na. Wen nga raw. Namigat ka ti dayjay? Nalpasen, naggidan kami itay. Apay ngay nga takas jay. Kasla na liday nanang. Awan ka din nadakdakamat na kada kayo. Awan mo, tanak ka. Kasarita yu man. Makapadanag mo ti kasjay. Ang mga no adagayam ti rikrik na asaan tayo nga mo. Ala, kasaritak to kalpasan ti panagdigos na. Okay nanang. Maturugak pa'y tagtrabaho ak manen no rabi. Ay katwan agin anak ka mo. Siya kun ti makaamukan apong mo. Ni apong ngay nanang. Nakaturog manen, nabannog ka no ang nagtugtugaw. Kahit nakasarita yu ka day. Sinalod-sod yun na apay anak ka ulimag. Kailiw na ka no dagiti anak kan apo ko na. Hindi talang. Wen, ket nasa una, ano mabalin ket adda ko mamaangay arayon yon tayo. Tapno makumpleto tayo ita si bibiyag pay ni apong yaw. Ay nawaw. Hindi talang gayam kat makapadanag ni apong. Unak lakit din o damot tinrikrik naan na dita. Kasi ti apo, awan medkit di anak ko. Ala, i-chat mo man iti group chat tayo. No kaano anawaya dagiti anak ken apo ko ni apong yaw. Ibagam akayat ni apong yaw nga adda maangay ariyon yun tayaw. O sige, kasta teramidak nanang. Planuan nyo maulaang no kasanaw. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko kasinsin. At ka di masapol mo kasinsin minche. Kaadwan kadagiti kakasinsin tayo kat dito'y lugar mi ti kayat da pa kaangayan ti reunion tayo. Tibilin ni apong kat dito'y lugar may kuma. Adumat lang ti kasinsin tayo dito. Kung saan tayo ang magastusan unay no dito'y ti pakaangayan na kasinsin. Anya ti plano yo aya? Agluto tayo pa ilang? Wan kuma kasinsin. Tapno makatipid tayo matlang Nagadayong arod dita. Dito'y balay ti pagnanaudan ni apong. Anya ti kayat yo. Ni apong tagbiyahe iti adayo. Sigurado nga ado ti saan nga umanugot itikas na ang plano yo. Ay nawaw. Apay kumamag. Tak no agluto tayo pa ilang. Kat kaadwan kada kami dito ikat busy iti trabaho mi. Ag-resort ken agpa-cater tayo latan. Tapno ma-enjoy tayo met Da kayon ti agad jazz. Wan ang amangan no. No anya ti panglakaan tayo iso ti maaramid. Di yu man ngamin ipilit ti kayat yo. Gusto laing may tinaibaga ni kasinsin mo, Donald. Ay nawaw, narigat nga rod ti kasjay akapanunutan na tatang. Narigat mo't nga ibagbagam.
No agresort pailatan, nalaklaka, saan tayo amarigatan? Kan iso dati umay dito'y Win ngam no kasta ti aramidin tayo. Sigurado adakil ti magastos tayo. Kat maikarigatan Kasano nga raw dagiti kabagyan tayo amarigrigat. Ay nawaw, apay asyak ti pangibagaan yung itikas na tatang. Parikot damot tanday ta. Saan mo't amabalin nga agraman day ta abanag kat pagparikutan pa'y. Data ti jacket ken kaminchi. Napagsasaritaan min kadagiti kakasinsin ko ti may papan iti day to abanag tatang. Para kin apong nyo day ta reunion. Nuan niya ti kayat niya. Iso ti masuraw. Ken numano ti budget akabailan ti amin. Iso ti maanusan. San nyo nga ipilit ti kayat yaw? Tama nga no awan ti mapan. Nakaawag ka mat kasinsen. At na patag nga ibagakan ka, Kimberly. Anya day jay kasinsen. Nakasaritam ka din ni Kasinsin Donald. Saan pa'y kasinsen? Apay ka day? Tadda saan mi anag kinaawatan. Ay nawaw, anya ti di yung nagkinaawatan aya. Di kayat da nga miin kat di ta lugar yu amaangay ti reunion a request ni Apong. Kat, Adu mo ilang dagiti kabagyan tayo, akayat da dito'y lugar milaangan. Agresor tayo kumatap no saan anarigan. ay kwa kasinsen. No para kanyak, suruton tay latan ano anya ti imbaga ni Apong, wano dagiti aante kan aangkel tayo. Nagriga nga rod no di ta lugar yu ti pakaangayan na. Nagadayo. Wan, ngam iti ayan mat da kasinsin Donald ti pagnanaedan ni Apong, isukit din ti agbiyahe iti adayo. Kasjay mo gayam ti plano da. Kasasadot ti makireunion no asjay laang kasinsen. Wan nga rod, jakman amo dagiti daduma akabagyan tayo. Kaya't dati bongga ariyon yun, kat saan mat nga amin kat kabailan na ti agbayad iti dakkel agatad. Dayta ti di da panunutan kasinsen. Tilaang bagida ti pampanunutan da. Ay, awan lat amok iti dayta ariyon yun. Amang ano agbalinkit di ariyon yun, dagiti paramag. Dayta pa'y ti may sa akagurgurak kasinsen. Amangan no maurnong tayo, kat addamanin dagiti kabagyan nga agpipin na sikat. Ngam no siyak, saan akon amapan? Ay nawa, no saan tayo nga mapan? Sigurado nga adda ti maibagada. Ninanang latan ti ibaon ko. Di bali ata kanayon matasarong karak ni Apong ije balayo. Ure awan ti riyon yun, kat pasyarak latta. Unmat kiti Oray siyak, agdwa-dwa akmut laang no dumaraayak nga tawon no saan. Makabula na yung tinapalabas, ipod nagsasaritaan niyaw nga da maangay a reunion tayaw. Matuloy ka di pa'y day anak kaw. Kapilitan atatang, apay kit dinasaan. Mangan mo saan nga umay dagiti kasinsin niyaw? No di da umay, matuloy latta ti reunion tayo. Tinapatag kat adda ni Apong. Na-i-reserve ko matlangan ti resort apakaangayan ti reunion tayo. Kahit adda tinagbayad. Adamat, ngam narigat amasingir ti daduma. No pay kasta, okay lang. Dagiti laang matmayat nga agbayad ti imbitado. No adda saan nga agbayad, kat napuskol pay lang ti rupa nang agpakita. Singirin minton kadaan tinura ijay. Ay nawaw. Anya, muta klase ti reunion day tangay. Basta kas jay tatang. Anya. Ay nawaw, apay mo't adi ka nagpulis ngay Donald anak ka. Itulod kailangan kinapong ije terminal nanang. Anya, ni Kimberly akasinsin mo ngay, saan mo't amapan? Agpada kami amasadot adumaray nanang. Da kayo laang timapan. Ay nawaw, sigurado nga da maibaga dagiti kabagyan tayo no saan kayo amapan. Anya kumaitangay nanang. Sigurado ariyon yun matlaang dagiti paramag dayta ariyon yun. Anyat ko nam. No anya tinanggagyaw, isuday jayo nanang. Para magkun ko na mag. Pagsapatusan nyo kit din ni Apong, tagrubat tayo. Ay, makaparurod mo't daya akasinsin. Ni antisimang may samot akong sintidor. Apay, anya tinagaapaan nyo aya. Ipilit na nga rod nagbayad ka no iti contribution na. Katawan mo't nga rod tinaawat ko. Mangan nawan ti kwartana. Noawan kwartana, saan lata ko man ngimay? Ay, saan ada saya ati kasta kapanunutan anak kaw. Ay, unggaya. Anya din nadamag ko may paspasikat mo kano itay ti trabaho.
Kung kumparom ka no, ba't trabaho iti kasinsin mo? Ti kasinsin ko a security guard, tatang. Naurnong tayo dito, oy, takayat ni Apong yaw. Nga dati maangay ariyon yun tayo. Saan kat atap na agpipinasikat tayo? Nangruna tilugan kin balay ahul-hulogam, iparamag mo pa imay. Ay natatang, awan dakis na no istorya kadakwada, takukwak mo't dayjay. Kan may sa, ni Auntie Emma ti mo na. Nagistorya akmat tapno di da panunutan akaasi Unay, tikas to'y klase ti reunion. Reunion mo't gayam na kiti paramag. At damanan kabagyan tayo asaan nagkinaawatan itay Manong Gabriel. Kasanaw, kitunggal maysa. Ipagarup na nga iso ti kalalaingan, ken kangatuan. Day tangarong. Ewan ti sir-sirbi ti reunion no kastoy lang. Un nga rod, imbes ma-enjoy tayo, saanan taagan anawa tayo muteng. Day tangarod kay nagbalidmit na reunion na kiti paramag. Iso ama ditirik na ni nanang itay, tagsisinong ba da kidain. Narigat mo't ngamin tagsasaw. Tanood na may baga, kada tao pa'y tagbalin adakes. Iso asya, agul uli makaklaangan, Manong. Di balay, agawid tayo mailaangan intunbi ka. Oh, Nanang, kumusta nga iti reunion niyo? Ay, nagaapa damag. Ah, anya ti ko na yun, Nanang? Nag-aapa kayo? Iso dalaang sa anak mo't anak apa. Ay, nawa. Apay ka numay. Wen tatunggal may sakit ipagarup na nga iso ti kalalaingan ken kangangatuan. Ay, naimbaglangan. Tasan kami anapan ken kasinsin Kimberly. Awan mo't laang serserbi ti reunion. Sayang laang ti gastos ken oras. Madipay kit di atirik na ni Apong yo iti kasyay anapasamak. Kasanumat nga Nanang, nagaduti paramag akabagyan. Ipilit da pa iti kayat da. Inton sumarunaw, uray awanen ti agri-reunion no kasyay laang. Umay dalatan sa rungkaran ni Nanang dito'y balay. Ti istorya ni nanang kanya kat nagaapa da kano kasinsin. Puno da ita kasinsin. Husto laang ti desisyon ta asaan anapan. Hindi agplan-plano tayo pa'y lahang ngamin kat ipilit mo ti daddo mati kayat da. Tagayam sa bali ti panggapda. Nakunampay kasinsin. Kayat dala ang gayam tagpasikat. Amo ni Apong tinapasamak? O, ang kasinsin. Nakita na kano, iso amadi tirik nana. Anya ti reaksyon na ngay. Inton sumaruno, kat oray awan kanon ti reunion kasinsin. Anya lakit di mo ngamin dagita kabagyan tayo. Tila ang mabagida ti pampanunutan da. Adda ko mamanen reunion tayo no baro atawon tatang. Da kayo no kayat yaw. Kayat mi kadaan tinora. Da katat ti mayat amapan. Adda mo't siguro. Dagiti paadam manin a paramag. Ni tatang. Da kayo ti makamoy ti dayta reunion. Tarutsak. Da kayat ti makibiyang. Da kayat ti agsasaw. No makawaya kayo, umay kayo dito'y balay, ta dito'y tayong agbaro atawon kasinsin. Kasla reunion matlaan. Pasensyakan kasinsin menche. Ngam alanganan ang makaumayak. Adamo ngamin trabaho. Kasta ka di? Wan. Ni auntie ngay nga ta. Alanganan mo laang dayjay ta busy iti garden na. Kasta gayam. Ipadas mulatan akong takan ti daddo maakakabagyan tayo. Amang ano adakadakwada ti med ang makibaro atawan dita. Wanin kasinsin. No kasta, saan kayo mat nga umay, Auntie Leticia? Tadamot plano mi ditaw. Ni kasinsin Donald ngay nga ta, ante. Ay, busy mo lang ti kasinsin mo. Busy kayo mat amin Agkikin na awatan tay latan Ni kasinsin mo Kimberly ngay. Di mo impadas ngay nawagan. Inawagak ngam alanganin mo lang ante. Una yun ti kastoy. Sapay adda ko manapintas a planok. Mawatan tayo kumatitunggal maysa, kanakan.
Anya ngay nga rod. Sige, ante. Agpakada akon, tani Auntie Elsie man mo ti awaga. Bareng makaumaida. Nanang, ang sino timawag? Ni kasinsin mo menche anak ko. Ay nawaw. Apay ka numanayin? No kayat tayo kat agbaro atawon tayo kano iti ayanda. Kasla reunion tayo kano laengen nga kakabagyan. Reunion manin dagiti para magdayta nanang. Iso ang nagrasunak itay. Imbagak nga damot plano tayo. Narigat ti agan anawan no agaapa da ijay. Ay, naku nayo pa'y nanang. Gumatang taylangan iti iluto tayo mutla dito'y balay. Nasaysaya at pay anak ko. Awan pagdanagan tayo. Pudno launay dayta, nanang. Dante Emma, Auntie Nora, Auntie Elsie, kandagiti anak dalaang ti mayat nga umay tatang. Jay daduma kat di da kayat. Ay nawaw, no di da kayat. Awan ti maramidam. Saan mo't nga mabalin aguyodam ida? Makapasar, sayang ti ado a plano. Natro malakit di dagita, iso akasta. Ay na, Ti reunion nga men, kit oras, tapno agkikinumusta tayo. Saan ka tatapno agpipinasikat ka na agaapa tayo? kaisuma nga min tatang. Iso may ngaming tatan. Kahit no sa balo mo tararamidan niyo, no da ti reunion. Dagiti sa nikwa, kin trabaho yaw, tisang kaistorya yaw. Uray saan da mo tasalsalod sudan. Naimbag pa'y daan tinura kin Auntie Elsie. Siyempre, nagpapada kayo kadanteng para magmat na kita tao. Anya, Nakaran ka matan iti sakit da. Saan ngamin anasaya at ada tayo ti mangipanakkel iti bagbagi tayo, anak ko. Urayan tayo asabali at tao ti agsaw para kada tayo. Nawatam? Ay, nawaw! Ti reunion kat aldaw ti panakikinumusta kan panagkaykaysa dagiti agkakapamilya. Saan nga aldaw ti panagaapa kan panagpipinasikat. Pagtalinaadan tayo nga rod kuma ti ayat kan kapya. Tapno na pintas ti linangan ti agkakapamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bisitaam ka din ni Papay di Hospital ita, Sharon, bakit? Wala kay, sakmat lang ti agbantay itangal daw. Nag-text ti kabsat ko ang mapanak pa'y, tadda ka no klase na. Kaano nga irwaryo ya? No awanen agbantay, irwar minton Sabado. Wala, takaasi kayo matlaang na kwa. Naimbag kumamit, maagasan. Kasla alanganin mo. Ay, wan nga ron. Sa anak ang makatrabaho. Apektado matan ti panagadal dagiti kakabsat ko. Kasaritak nga rin ni Marlene. Tayo so ti mga wirita nakta. Wala kay, ibagam itiipang ko asaan pa'y arumwar. Itangal daw laang matkit di Okay. Mabayag mo tinday ta, rikrik naan ni Papa. Day tangarod. At damat kat di kwarta na apagpaagas na. Ngam saan matan nga agimbag. Amang ano talaga asaanin nga agimbag ni Papa. Bakit? Kumusta nga'y kanuti katuga nga, Manong Rex? Saan ka numatin nga agimimbag? Ay nawaw, sayang mo, tibay bayadan day di ospital no saan mo't lang agimbag. Daytang karudading ko. Amang ano inton madamdamak at maibusan ti kwartada. Awanan da kayon ton ti agrigat no kasta ti mapasamak.
Amangan ko nak nung mailako dapay dagiti sa nikwada. Daytamot ti maysa pagdandanagak. Apay ngamin adi dapay lang irwar no saan matlang ang maagasan. Diyak man amo ka dagitang agkakapsa. Hay, isupay kit di ataktak ken gastos dayta. Naku nang bayadin ko. No saanen ang maagasan, aklo ng dalat ta kumangaminan. Saan akasta aparigatan dapay lang tipada da tao. Kumusta mat nga tatikapsat mo ang masakit? Linda bakat? Kumapkapsot nga road lakay. Kat, kaano nga agbantay ka di hospital nga? Nagtekste ka anak ka, mapanak ka no biyernes. Mapang ka. Tulungam ti ka anakan ta. Wan lakay. Kasi naman takas tati ka sa sada ita. Wan nga road lakay. No saan kuma nagsakit ni Manong. Nasaya at kuma. Saan da marigatan. Saan tayo akontrolado ti mapaspasamak itibiyag ti tunggal may sa kada tayo. Ngampatsak nga dati napintas a plano ti Diyos para iti kabsat mo. Nagado ti plano ti kabsat ko lakay. Kaya't naabantayak no agawid ak ijay balayda. Ijay kami kano nga agnaad ta asikaswag. Awan mo't kinidakas di ta, bakit? Ado nga agpaiso ti plano na, ngamnuan niya ti plano ti Diyos para kang kuana, iso ti matungpal. Kas na kunam itay, adalaki di tinapintas a plano na para iti kapsat ko. Nay, apa yan, Manong Rex? Kaslag dardaras kayo mat. Rabiin Magsagana kayo. Ay nawaw, apay, anyat na pasama kaya? Pimusayin ti katugangak. Anya? Kaano pa'y, Manong? Itay laeng. Magsagana kayo. Tagawid tayo pelaeng. Sige garod, Manong. Mangala ka iti badom. Iti kasta kita da pagsukat ami jay. Wen, Manong. Manungal daw tayo jaya. Depende. Noan yan ti mapagsasaritaan lagi ti kabsat ti katugangak. Ay nawaw, apay nga isuda ti agdesisyon. Saan aya ang mabalin ada kayo? Noan niya ti bagada. Isulatan ti masurot. Tapno awan ti maibagada kata tayo. Ay nawaw, ni Sharon ti umawawag, katrabiin. Anya nga sa ti ibagana. Hello, Sharon, kanakan. Auntie, awanin ni Papa. Anya? Itay lang, auntie. Adda kami dito'y balayita. Ay, Diyos ka. No adda pagluganan nyo, umay kayo kumaita, auntie. Awanan ti biyahe dito, kaanakan. Awan tricycle, auntie. Alas 8 mo ngaminan iti rabi, kaanakan. Ang ibagakid angkel mo iman, takasarita na ti kaaruba mi nga ada motor na. Wan man, auntie. Awan ngamin kaduami dito'y balayita. Dakda kami lang. No awan ti mangibutor kada kamay, anusan milat tangarudan ti magmagnakin ni angkel mo. Ne, apay kasta ti lang ang bakit. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo ya? Ni kaanakan a Sharon lakay. Apay kano? Awanan ni Manong lakay. Anya? Ada nga tati mabalin amang itulod kadata iti ayanda Manong. Awanan ti Jeff kin tricycle iti kasto nga oras. Kasano pa yun dayta? Sapay awan kadwa da kaanakan Sharon ijay. Ipadas ko ti mapan itaen ni Pilo. Ang mga nun nakariing pailaang dayay. Wan man lakay. Salud-sudam numayat amang itulod kadata iti ayanda Manong. Bareng no umanugot bakit? Sapay la kumaa, tamaawatan na ti sitwasyon tayo. No andaban tinagkuragang. Wano na isawag ko anakis. Sapay lang kumada mapakawanak, Manong. Nadagsan ka na kami, iti kastoy na pasamag. Ngimasapol nga aklunan me, tasaan mi ba't atangal tibiyag mo, Manong. Auntie Linda, awatin niyo ti tissue. Oh, Ang yaman ng kaanakan. Pasensya ka na. Talaga ajak malapdan ti panagtintin na gitilwak. maawatan kayo, auntie. Nangalaak matlang iti kapeyo. Agkape tayo pa'y. Ang yaman ng launay kaanakan. Agyaman na taimay kayo kini Uncle Eman, auntie. Nay maglaangin ata intulod na kami ni Pilo dito'y balayyaw.
Manungay ti binayadan nyo kan kwa na, ante. Awan mo kitay. Saan na mga inala ti bayad mi kuma? Tulong na kanumot tanday je kada tayo. Anyamatan da dya bakat Linda? Un nga ron, makapasar gid ni. Agin sa sangit kanumot. Aywan gaya manong. Nangag mo ka di ti istoryada. Ay nawa, anya ti istoryada Marlene. Nangag ko ti panagsasarita da. Kaya't kano day taalinda ti agnaad dito'y balay ti katuganga manong. Anya? Isu tinangag ko. Kitaan nyo ta ang mga no agnaad iti daytoy abalay manong. Itan niya kumaaga po nga agnaad dito'y balay ti katugangak. Hay, jak amua iti dayja bakit? No di kat agraraman Saan na mabalin ti kasta kapanunutan na? Isu arumbeng nalaang akasarita yung manong. Anya ti bagakin ko na ngay. Ibagayo asaan ang mabalin nga agnaad ditoy. Inton kwan, tagikwaan dapay ti balay ti katugangam. No di yung maibagakin kwa na, siya kun ti makisaritakin kwa na manong. Mabalin yung ti agawid. Ha? Nalpas matan ti tabon ni Uncle. Awanan ti aramidan nyo ditoy. Di yung ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay. Ay nawaw. Awan mo imbagak nga agnaedak dito eh. Na, agin didiam mo pay lang daytoy bakit? Anya ti kunam. Tapno awan tirirey, agawid kailangan kunak. Aguray ka. Sabalin siya met ti panagawat yu iti imbagak a plano ni Manong nga agnaed kami iti daytoy abalay no makarwar iti ospital. Hay, awanan ti adupay asao. Agraraman ka kay di Asino ka kumaamang ibaga iti kasta kanyak? Uray mamirmiraot kami laeng, saan ko apagintirisan ti kinabak ng tikabsat ko. Oho? Agraraman ka amang ibaga nga agawidak, kat kabsat na kalaeng may ti asawa ti kaanakak. Nututuusan kat saan kamot aparte ti pamilya may. Awan ti karbengam amakibiyak. Anya ti imbaga ni Marlene ken kabakat. Mabalin yon ti agawid, diyo ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay, kunanaki din kanyak. Ay nawa, apay kanumot akasta ti panagsasauna. Ipagarup na siguro apagintirisak ti balay ti kapsat ko apimosay Anya kumatibibiyang na ditangay. Ipaglaang mati ka anakan taday jay. Day tangarod lakay, di na amo ti pagluglugaran na. Agpada da iti kapsat ng asawa ni Sharon, gamrod ken agraraman. Amangan mo't no iso ti kasta ti kapanunutan na. Amangan no ti kayat da, kat iso da ti agnaid iti balay ti kabsat mo. Awan ti karbengan ni Marlene iti daytoy abalay. Saan mo't nga iso na ti naikamang, ngam no agsasao, kunablan asinaw. Gamrod kit di dagita at tawa. Ti dakas na pa'y. Ipulagid da iti sabali ti dakas nga aramid da. Nakunampay lakay. Mabit man laang takasaritak day di a babae sakbay nga agawid ta. Nalpasan manong Rex. Anya tinalpasin, Marlene. Naibagakon iti dayja alindang agawidan. Pudno? Wen manong. Anya tinsungbat na kin kangay. Saanen anapatag no anya tinsungbat na manong. Tinapatag kat ammo na ti pagluglugaran na. Sa bagay mo't kidya. Sana mabaling agnaid day di abakat iti day ito'y abalayan niya. Isungarod asya kung tinangaramid iti pamuspusan manong. Agbain mo't siguro day di abakat iti inbagakin kwa na. Agsarita taman pa'y Marlene. May papan iti anya? Api akas di ti panagsasawm iti asawak akabsat ti pimusay. Ay nawaw, awan mo't dakas nga insawang ko, tata. Awan ti dakas ngayon sawang mo kunam. Kat no imbagam kano amabalin min ti agawid. Bantayan nyo nga minti asawa yu tata. Anya ti kayat mo asawan? Pagintirisan na mo't gayam daytoy abalay. Paginteresan? Amangan mat no kam malila ang tinangawat mo itinanggag mo. Wen, pobre kami. Ngam saan kami agamrod? Saan mi atagik kwa ente saan mi mataku kwa? Oho? Kan may sa, nagturod ka magimbaga iti kasta kada kami. Kat saan kamit aparte ti pamilya mi. Tilaing kabsat mo tinay kamang. Mismon tupay akanakan mi. Saan da maibaga ti kasta? Si kapay kiti. Saan anasaya ti kasya panagsasauya ti kabsat ko ang gala?
Di mo kamin kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Awan ti kan kanunungak. Napudno ti ibagbagam. Kasaritam ti kabsat mo. Ibagam adi na ipadlaw ti kinagamrod kin kinaagraraman na. Awan ti karbangan nyo amang isawang iti kastay ti kabsat ko. Awan mo ti karbangan ti kabsat mo. Amang papanaw kada kami ditoy. Anya, ti kabsat mo nga awanan bain tayo ti parikot. No di mo pa'y bagbagan day. Isunto ti mangibabayin iti pamilyayo. Saan apod no day ta? Saan kumaati kinagamrod yo tinangruna? Laglagi pa nyo. Nga dapay dagiti kabsat ni Sharon. Isuda ti agnaid iti dayto abalay. Pudno ka di nga adda saan nyo ang nagkikinaawatan kada Rex, Uncle Eman? Saan ka di ang nag-istorya ni Antim ken ka? Awan na dakdakamat ni Auntie Linda kanyak, Uncle. Ti kabsat ti asawam ti parikot. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Marlene kan Auntie Linda, Uncle. Wan tabi nagaan na kanumot ni Antim nga agawi din. Idinalpas ti tabon ni tatang yo. Apay kanumot. Sa bali siguro tinagawatan na iti istorya anang ngagna. Ti imbaga ni Antim, ket plano day di papayo nga agnaeden dito'y balayo. Tapno adda ko mati mga sikaso ken kuana, ngam kastamot ten tinapasamak. Ay, una yan ni Marlene. Bagbagam ti ipag mo. Awan ti karbangan na amang ibaga iti kasday. Takabsat day di papayo ti asawa. Numaminsan mo't ni Marlene. Di na amo ti pagluglugaran na. Ala, bayan nyo, Uncle. Kasaritak ti ipag ko. Saan ang maiparbang ti kasdiya pa nagsasaom iti kabsat ni Papa, Marlene, ading ko? Awan ti amok abasol ko, manang. Ti pa nagsasaom kadaan ti kan Uncle ti parikot. Anya? Awan bibiyang mo iti day di abalay. Naa, no tinaisawang ko ti isyo, kayat kulaang nga ibaga a concernak, iso anaramid ko ti kasjay. Concern ka? Wano adda pa'y sabali ang makagapo. Ha? Ay ko, manang. Inton sumaruno, di ka makibiyang. Naawatam. Saan ko maasikat ti agbalin arason ti saan mi apagkikin naawatan kadaan ti. Pinagsasawam kanumot ti kabsat ko, Sharon. Gaputa di na amo ti pagluglugaran na. Saan anasaya at ti kasdi apa nagsasauna iti kabsat ni Papa? Ay nawaw, concern lang ti kabsat ko, iso anarabin na ti kasday. No may papan iti kakastabanag, awanen bibiyang na. Anya? Ulitak manin ha. Awan bibiyang nakadagiti sa nikwa ni Papa. Nasaya at atao ni Auntie Linda. Kat amok asaan na ang maaramid timang tagi kwa iti saan namat ako kwa. Diwan lang. Ibagam iti kabsat mo, tagkid daw iti pamakawan kini Auntie. Masapol pa aya. Kasapulan na. Iso nga ro tinagkamali. Ni Auntie Linda pa'y laang mat anasingpat, ken naayat at tumultulong ken ni Papa ti pangibagaan na iti kasjay. Ha? Agraraman kit di ah. Anya? Agpasensya ka kanukin Auntie Linda no makita manay. Itian niya kumaaga pungay mo. Agpasensya ka. Tatakas ti pa nagsasaong kenkwa na iti. No sa anak anagsao, ang mga no nagnauden day alinda iti balay ti katuganga manong. Aramidem latan ti imbaga kading ko. Anya? Tapno saan data apagpanunutan iti dakas. Saan ka di na ibagam kanyak akayat mo ti agnaed iti day balay? No saan ka ngagpasensya iti dayja alinda. Ang mga numakadlaw da. Datanto ti mapadaksan. No saan mo aramidon ti imbaga ni Sharon. Ay, pasensya kayon, iti dakas nga insawang ko, Auntie Linda. Naimbag may tanaamiris mo ti bidrut mo. No saan daklang a kinasarita ni Manong? Saan kong aramidan ti kaston? Anyat ko nam. Ha? Ay kwa? Ti kunak, sapay la kumata mapakawan na kon, ante. Inton sumaruno nga men, ambuam ti pagluglugaram. Wan, Auntie Linda. Di ka agbalin nga agraraman. No saan ka aparte ti pamilya, di ka makibiyang. Ha? Di mo ipadlaw ti kinagamraw ken kinaagraraman mo, tati kapsa mula ang tinaikamang iti pamilya may. Naawatam. Ay kwa, wan, ante. Nasaya mo nga rod no kasta. Ilugar mo ti bagay. Kan siguraduam, ahustaw ti panagawat mo iti istorya. Sakbay ka nga agsaaw. Tapno saan ka nakababain. Ay, nawaw! Sakbay
nga agsao ka, amuampay nga umuna ti lugar mo. Di ka agbalin agamrod ken agraraman. Taday ta nga aramid, ti mangibaba iti kinataom. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Makitkitang ka di da ito'y lakay. Anya day tabakay? Ay nawaw, anya kumapay. Grado ti anak ta. Aya, Kita ti grado na. Nagngangato ka. Sigurado nga adamanen award na no bakasyon da. Manayunan manen ti medal a display tayo dito balay. nasaya at mat nga raw, nukas tabakay. Ay wala. Nalalaing ni Mariana nga anak ta. Ngem ni Giselle nga anak ni Annalyn. Ay nawa, saan mat amasapol nga ikumparam ti anak tayo ti sabali at tao eh. Ay nalakay ibagbagak lang ti pudno. Kasanong nadamakang nga iti kas na ibagbagam. Anya kumangay ti dakas na itinsawang ko. Katpudno mo. Wan ngam no adda ti makangag. Sigurado a panunutin daan alastug ka. Ay na, panunutan da no anya ti kayat da panunutan. Basta siya, naragsakak para iti anak ta. Talaga, paramak. Kumusta nga iti meeting yu idi kalman, Barbara? Ay na, nasaya at latamat na nanimfa. Saan kami matan anagaapa? Ay kat nasaya at anukasta. Saan akas idi naudi ang nag-meeting kayo ang nagaapa kayaw? Ay na basta siya. Adda award ti anak ko nana. Saan akas iti anak ti daduma dita? Nga awan ammo na. Kan kanayon apasang awa ti grado na. Ay nawaw. Asinumot nga iti dakdakamatem apasang awa. Ni Giselle Ni Giselle nga anak ni Annalyn akalugaran tayo. Anya. Pudno ti bagbagak na. Sigurado nga awan-awad ang maawat na dayjay. Ti napatag at inaramid na ti kabailan na. Ken nakapasamat. Sa bagay. Anya kumapay ngay tinamnamaan tayo iti kasya a klase ti ubing. Ket sipod pay ini awan met award ang maaawat na. Saan agapaw taadda award ti anak mo ket ibabameten ti padam atao. Maditikas ta nga ugali ti maysa nga ina, Barbara. Ay nawaw, apay paylaan nga ipos ni Annalyn ti grado ti anak na. Tila man nga min dildilawam di tabakit. Kita ti grado na lakay, Iya dayo manday ta cellphone kanyak. Ay nawaw, kita nga min atap no mamati ka iti ibagbaga. Di nakman iramraman iti kalukwam. Kundi pos nga min day babae. Naimbag kumamot ano na nga to ti grado ti anak na. Saan mo nga ron? Awan ti bibiyang mo dita. Proud laang ni Annalyn iti anak na iso akasta. Proud iti kas di agrado ti anak na. Mano atawanan nga gatatal. Ngam awan pa'y pulos na yaw awid ng award. Uray certificate lako mano iso. Agtal na ka man. San asyak ti ring-ringam. Day ta kinaparam magmuti ng runa. Nasakitan tila paayag ko amakangkangag iti kasta ngay bagbagam. Ay, kung naklakit din no asino ti masabat ko. Sika magayam. Ada ka din napatag nga ibagam, Barbara. Nakita ti impos mo agrado ti anak mo. Ay nawaw,
Anya nga'y tinakakatkatawa. Sika tinakakatkatawa, Annalyn. Agasam man, maiturod mo nga i-post ti kas di agrado. Ay, no siya, mabaina. Saan ta nga agpada iti kapanunutan anya? Umuna iti amin, Facebook ko dayjay. Maikadwa, grado ti anak ko ti impos ko. Apeng apiktado kalaunay. Ay, nasyak ngamin ti makarik na itibain para ken ka. No kasta nga rod, saan asyak ti ayan ti parikot? Agpatuloy akon. Di mo dadaulan ti aldaw ko. Tinawan laangan akas at ibagbagam kanyak. Ditakan. Na, nagturad matan day di a babae, ha? Nakita ka kinasarita na ka ni Barbara itay. Anya timbaga na ken ka. Ti maipapan iti grado ti anak ko nga impose ko, nana. Apay ka no ti grado ti anak mo. Nakababain ka, no? Ay talaga mo't day jay a Barbara. Aglablabos nga rod, nana. Gaputa ti award ti anak na. As jay matan ti ugalyen na. Tunggal umay ngamin dito'y isturkaw. Kat day taagpasikat ti amunang aramidan. Naparamag day jay a Barbara. Ah? One month, iso adyak kayat nga umay dito'y isturkaw. Tamangan kunak no makabaso lakpay kit din no iso ti kaistoryak. Nangato nga rod ti purwana, nana. Di mo't agbain iti kasjay nga aramidan na. Saan mo't kit di adakas no ibida na ti anak na. Tijak laeng ngamin kayat katunggal aramidan na ti kasjay. Ibaba na launay ti pada na atao. Nakaadal ka di dayjay, nana? Elementarya laeng tinalpas dayjay. Kan saan mo't nga iso ti kalalaengan iti batsda. Awan mo't laeng award na iday. Ngam no apay analastog ngagsasaw. Jak metten makita timpos mo agrado ti apok, anak ko. Awanan atatang. Ay nawaw, apeng hawanan. Awanan ata indilit ko, tapno awanan ti adu asao ni Barbara. Apay, anya manin tinsawang nakin kaya. Kas iti sigud, tatang. Ibaba na launay manan ti anak ko. Award ken grado manay ti makagapaw. Wan, tatang. Dandani man ngaminon ti bakasyon dagiti ubing, kat siguradong adamanan isabit na a medal ti anak na. Isumanan at ipasikat na. Anya dyan ang kung ay ikan na kanumot iti kumkumpurmi dagiti mistra ti anak na. Awan amok di tatang. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Ken uray kas jay ti grado ti anak ko, naragsakaklat ta para ken kwa na. Narigat nga ta ti agadal. Day tatisan ang mapanunot ni Barbara. Kasaritan man ti asawam si katunay. Apay ka di tata. Anya man ti dakas nga narami ti asawak. Makapaasar ti panagsasauna iti anak ken apaw. Manay? Wen, inulit na ti naramid na iti napalabas atawan. Jak amaw, no apay akas jay ti trato na iti pamilya. Talaga mo't day di a Barbara. Wen nga ron baraw, makaumamitan no maminsan. Saan mi kumaatutupan? Ngam kaslakarkarun na mutan. Siya kung tagkid daw iti dispensary ti narami ti asawak, tata. Pasensya kayo na. Di kayo madanagan, tabagbaga ak ti asawak. Ay nawaw, asino tinangibaga ang mabalin mo ti agay ayam si ka Mariana, ah? Awan matan ti aramidak, nanang. Anya nga awan ti aramidak mo't nga ibagbagam dita. Ag-review kakit di. Nalpas matan ti exam mi, nanang. Mauray laangan ti bakasyon mi. Saan man aday ta agrason ti paglaingam? Uray agbakasyon kayon, ag-review kalat na. Maak matan, nanang. Di ka pa'y agyaman, taadda oras mo nga agadal. Nasakitan ti ulok, nanang. Oh, alaam day to'y alibro, agbasa kalaangan. Saan man aday ta agay, ayam ti ammom nga aramidan? Di ka agsangit no di mo kayat ti mabangaw. Saan asyak ti drama ang makasta? No anya ti imbaga, iso ti aramidam. Siyak ti inam. Amok no anya ti nasayaat para kan ka. Unget kamot nga unget si ka Barbara. Kasano katangken ulo mat taputot mo. Aglablabos kamot nga minan. Ay nawaw, di nak isuro si Katoni. Anya kumati mo may papan iti panagadal ti anak na.
Kat saan mo mat anapadasan tinagadal? Iso nga ado ti gumurakin ka tanalastog ka ngagsasaong. Ay dinak isuro ko na. Amok tar aramida. Amon ter aramidem kunam. Apay nga ruda kasta. Apay amasapol nga ungtam ti anak ta. Apay amasapol nga ibabam ti padam a tao. Kunak tumet. Kastamanan ti bagam kanya. Wen ata kinasarita nak ni Tata Urling itay. Makaunget dan ken ka. Ayawan bibiyang ko. Di oray agunget da amin. Anya ko makanyak ita. Anya tinapagmitingan nyo ijay pagadalan itay bigat analine. Maipapan iti grado dagiti ubing, kan dagiti rumbeng abayadan minana. Apay ka day? Mas daawak nga main. Nakastaunay ti unget ni Barbara iti anak na idilimabas da dito'y isturkaw. Apay kanumot, nana? Kaslada nangag ko abim mabakano ti grado ti anak na. Ay, wun, nana. Saanan ati anak na titapuan ita? Isumot lagayam akas jay ti pungtot na. Apay mat nga agunget? Para day jay laang, ibabain na matan ti anak na. Ay, jakman mo iti dayjay a babae. Iso ma-pressure ti anak na. Takas jay mo tar aramidan na. Nakimiting ka kaday, anak kaw? Wun, tatang. Kay, kumusta mo ti grado ti apaw? Adda award na, tatang. Pudnaw? Wun, tatang. Inaabak na ti anak ni Barbara. Isu ama ditirik na ni Barbara. Inungungtan na kanupay ti anak na. Kasta talaga ti biyag. Saan aka na yon? Kat isuda ti adday ti ngataw. Husto kayo, tatang. Kaano ti recognition na ngay? Inton Lunes pay. Di adamat ti ma-display tayo a medal. Adda, tatang. Anya ti sangsangitam anak ko. Ninanang, tatang. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni nanang mo kin kaya. Kasta unay ti unget na kanyak. Saan nga min asyak ti tapuan iti klase mi, tatang? Kanangat nga to ti grado ni Giselle ngam iti siyak. Tinapatid kat nakapasaka anak ko. Adda award ko, tatang. Iso na lang tasaan atapuan. Adamat gayam kat. Anya pa lang ti pagpungpungtutan ni nanang mo. Wan ata ti kayat nakat siyak ti tapuan. Kasta unay ti unget na kanyak iti paawit kamin. Uray mababainak kadagiti masabsabat mi. Kaslaawan laang kankwana. Mabit man laeng, takasaritak ni nanang mo anak ko. Saanan, tatang? Karkaro ang makaunget dayjay kanyak. Ibaga namanin ang nagpulong akeng ka. Apay ang masapul nga ibabain mo ti anak ta. Ibabain mo't asasawam si Katoni. Wan ata inungungtam ka no. Kasano, kat awan manak nakam day ta aputot mo. Noan niya ti kabailan na, saan tayo kumaakwestiyonin day tabakit? Anya nga rod ti kayat mo? Agul uli makaklaang? Iso ma-pressure ta anak mo takasta ka ngamin. Ay na, pampanunutik laang ti pagsayaatan ti anak ta. Kat no saan mo amaawatan day ta? Saan mo apakibyangan ti parenting style ko? Ay no, pagsayaatan ti anak ta, wano kayat mula ang ada ipasikat mo. Ikanak man iti balon ko, tatang. At dating paduling ko akwarta kin ni nanang mo. Di nakayat nga ikan, tatang. Ay nawo, apay ka no. Wan ata nababa ka no ti grado. Ay talaga mo't day nga inam. Saan ang makawaawat? Noan niya't muna, isumot ti ipilit na. Uray 20 pesos laang ti itadyo, tatang. Mala, alaam ti 50 pesos iti bulsa ti jacket ko, tani. Narugit ti imak. Agyaman naklaunay, tatang. Awan tayo yaman na anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Di mo latan ni kaskaso ni nanang mo, taugali ng tikas jay. Kunamlan asino mo't akalalaingan. Itanyaga po di mo inikkan di anak mo ita allowance na. Wen ata isumit laang asaan aseryoso iti panagadal na. Ay no, naglawag asaan ani Mariana ti antiparikot. Sika ti antiparikot Barbara. Apay, di mawat iti kwartakan ka. Wen, apay ka di. Apay nga inikampay lang. Awanan dumakkel ti ulo na.
Oray saan ati anak mo ti tapwan iti klase da. Suportaram latta kumamot Nakababay nga rod, nangat nga to pa'y ti grado ti anak ni Annalyn ngum iso. Tinapatag kat saan abagsak ti grado na. Bayadak man tinutang ko abangos, nana. Mano ka di nga minti udem. 150, nana. At iti bayad ko. Agyaman aklaunay kada kayo Awan ay nyaman na nakaong. Ay wun gayam. Aging gansamot ita kat nasakit tinakom ni Barbara iti anak yaw. Kat no inaldaw pagpupudutan na ti anak mi, nana. Ay aglabla basta asawam. Di na paikat nga ikan iti allowance na. Na, anya klase ti ina ti kasta. Iso ti mang pressure iti anak na. Kanayon kumot abagbagaan, nana. Yung natangkan ti ulo na. No agsasao kat kasla sino akalalaingan. Uray awan mo ti award na idi iso ti agad-adal. Tulungan nakman amang bagbagakin ko, nana. Ay wala. Kasaritak no umay dito istor ko. Karkaro ana asar ni bakit mau idi naamuan na anangat nga to ti grado ti anak ni Annalyn. Day tape ti maysa, nana. Kagura na launay ngamin ni Annalyn. Awan mo't dakas ngar aramidan jay tao kan kwa na. Ngam kas takit dahin ti pakpakita na. Kaasi ti anak ni Barbara, tatang. Apay, anya manen ti inaramid na itanak na. Di na kanu kayat nga ikan iti allowance. Ay nawaw. Apay mo takas ta ti aramidin na itanak na. Kasla agbala, tatang. Unay kan anak ko. Kaasi ti anak na iti kasjing aramiden na. Sapay la kumaat ada ti mang bagbaga kang kuana. Di na mo ngamin ipangag nila kay na. Agtugaw ka ta na patagdibagakan ka, Barbara. Anya day tanana, gayem ko day dinanang mo. At damot siguro karbangak amang bagbagakan ka. Ay nawaw, anyat kayat yung asawan, nana. Pangaasim tadi moong tanti anak mo. Na, iso ama pressure jay ubeing tanang ato launay tek expectaram kan kwa na. Gapo tadyak kayat nga awan pagbanagan na, nana. Maasi ka kadimot iti anak mo. No talaga concern ka. Panunutom mo ti marikrik, nana. Saan kat ati ipasikat mo laeng tinapatagkan ka? Anya, ipalagip ko laeng Idi sikat agad-adal. Pulos mo't nga awan award ang naawat mo. Narigat ti agadal. Amom dayta. Iso adi mo unay ti mang pressure iti anak mo. Tamangan no dayta kit day ti sumadutan na. Masurunak, kinasarita nak itay ni Nana Nympha. Awan award ang naawat mo, kunanaki din kanya. Pudno mo tinaibaga ni Nana Nympha. Saan kamot ngamin nga honor student? Wala, ngam di namat ko maiparupa. Amok akas jeti na isawang nakin ka. Gaputa kayat na ama ka amiris ka. Ay, sakman ngaminan ti bidot. Asino kumapit ti daduma ama pabasol? Si kalaang matikas ta ti ugali na ditoy. Alawanin, basol kun. Agbalbaliw kan bakit? Di mo ipilit ti kayat mo. Noan niya ti kabailan ti anak ta, iso ti ipanakkel ta. Narigat no ma-pressure dagiti ubing ko naktumay. Okay. Kas parentes bakit? San adakas nga isuro tayo ti pagsayaatan da? Ngam addalat ta kumati limitasyon tayo. Naawatam? Ay, nawaw! Kas naganak, rumbang laeng akitaan kan ipatag tayo no anyaman ti kabailan ti anak tayo. Saan adakas no isuro tayo ida? Siguraduan tayo laeng nga adda limitasyon na. Iti kasta, saan amasair ti rignada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa
Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, apay nga agil-ilad ka laang dita si ka Andrea. Apay kadi ayamanang. Agluto ka kumamatan Nasapa pa'y mutmanang. Ay nawaw, anya nasapa mo't nga ibagbagam dita, kat agala sa ismutan. Nasapa pa'y kuna lang arudan. Hay, saan man ati kinasadot mo ti ipakpakat mo? Di mo ibaga asyak pay laang ti paglutuam, amumit anak kitang dana. No nabannog ka, aginana ka lang dita. Siya kunti maka mong agluto. Ay, day takot tijak kayat kan ka. Ay nawaw. Agluto ka laang mo ngamin no kay kayat mo. Anya nga oras ngayon amangan tayo no kastalaang. Ni manang mut, nakapigpig sa manan ti sa una. Kasano, katkas kalabaldado iti kastangar aramidong. Agil ilad laang da tao, ibagayo mut tan abaldado. Ay nawaw. Pudnomad, kas kalabaldado, takasadot mo ti aggunay dito'y balay. Di mo mo't ngarod kayat ti agaplay iti trabaho. Itay pa'y amakadlawa ka. Anya ti madlaw mo, lakay. Saan kayo mo't nagsarsarita iti kabsat mo? Uray tong palbiag asaan kami ngagsarita. Awan nasakit abakrang ko, Artemio. Ay nawaw, anya man ti diyo nagkinawatan nga kabsat? Kasano mo ngamin, kas labaldado da itakabsat ko. Kasarita mi tinasaya at abakit. Namin ano mo tin akinasarita. Ngam awan latamad ti mapaspasamak. Kas labaldado at talaga. Day tala agpad padakkel iti ubot ti amunang aramiden. Noon niya man ti diyo nagkinawatan. Pagsaritaan nyo anasaya at amuyo mo't amay sa abalay laang ti pagnanagdan tayo. Saan mo't amabalin apapanawam ti kabsat mo? Tabalay dagiti dadakkel yu da ito. Hay, nauma akon lakay. Imbagak mo't nga mingken kay de nga agabang tayo ngam di mo kayat. Sikat ti nagdesisyon nga agnad tayo dito. Iso nga aganos ka. Adda ka din ni ading mo Andrea Jebalayaw, kanakan Mirasol. Adda angkal, apay. Diyak mo ngamin maranaan. Ibagak ko mga agaplay iti bikir iti kasinsinyaw. Kano kas labaldado day di akabsat ko angkal. Isumanin tinagapaan mi idi Lunes. Kaslabalda daw. Kasadot na ti aggunay day jay. Day talaang mat agpupupok ijay balay ti amuna. Agpadpadakkel iti ubot. Anya, Day tatipod no angkal. Narigat ang maibaon day jay. Sigurado nga apaan nak no ibagak nga agaplay iti trabaho. bala, sakto lang hindi makisarita kin kwa na. Nasaysaya at pa'y angkal. No adda kayat yung nga ibaga, idiretso yulatan kan kwa na. Tatalagang agsubang kami no agsaua. At damat gayam ti sana nagkinaawatan da Mirasol kin Andrea nga agkabsat bakay. Anya ti saan daan nagkinaawatan sa Torlakay. Kaslabaldado ka nung amin ni Andrea. Kanayon ka nung agpupok iti balayda. Di na kayat ti aggunay. Wala, tamo na nga danimanang na. No apay mo't ngamin nga ijay anag naid da Mirasol Dayta nga road lakay. May mayat no saan nga iti family house dati pag naedanda. Nang runa kat kasta ti kabsat na. May mayat no limasin dalaengen. Naku nampay bakit? Kahit nakasaritam ka din ni Andrea. Saan pa'y? Sikanto ti mangibagakan kwa na numapan ka itayanda. Adda kapi iti tirmos anti suleng, mga lakay laangan iti tasayaw. Saan akapiti gagara kaanakan? Anya nga rod ti gagarayo ante? Imayak, taumay ko ibaga nga agaplay ka kumamutin iti trabaho. Tapno saan ama umati kapsat mo kan ka. Ay nawaw, anya ti kayat yu asawan? Tapno saan nga agreklamo ni Mirasol.
Tapno di na ibaga akas kalabaldado. Ag-apply ka iti trabaho. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsinyo. Naa, nagistorya man gaya man tiloko. Oh, apay ang napaulimag ka. Di mo ka di kayat ti agtrabaho. Ay, kwa antay. Awan pa'y iti planok ti agtrabaho. Naa, kaanon tungay? Nariga mo't no agaplayak, kat saan kumula ang aseryoswan ti trabaho. Maadda anak pa'y kiidi iti bad record no ipilit ko ti agaplay. Anya man ang timpul-pulong mo kadaan ti suleng? Impulong. Ni, awan amok dita. Ay nawaw. Apay nga rod nga amuda ti maipapan iti apat ha. Ah, dayjay ka di? Makitam dayta. Ammo matlagayam ti kayat ko asawan kat. Agin di ammo kapay lang amin dita. Tapno ibagakan ka sa anak anagipulong. Oho, di da maamo no di mo na ibaga kadakwada. Adda makagapo no apay an naistoryak ti may papan iti dayjay abanag kini Uncle Sator. Ti bagam kit day, kayat mo ti agpabida. No nauma kayo kanyak, mabalin mo't pumanaw kayo. Da kayo ti pumanaw, tasikamot ti nakiasawa. Saan ang mabalin asyak ti agadjas para iti pamilyayo? Adda na biro ka, apagabangan tayo, Mirasol bakit? Ijay, Iti ayan ni Auntie Ines. Nalakalaan da abang ijay. Pagururayan tayo amalpas ti kalapaw tayo. kaano nga rod nga umakar tayo? Sika ti makamo bakit? Mabalin no bigat? Asay sayat manan bakit? Narigat agan anos dito. Sakit grabe no agapa kayo iti kapsat mo. Kurang laangan kat agkinabil kayo. Bun atakas jay mo ngamin ti ugal yun na. Kas labaldado ko na lang arodon. Agulimag kan. Ang mga numangag nakakat agsubang kay manay. Mabusurak launay kan kuha na lakay. Ti panunutom latang kat lumasin tayo mutlaangan. Awanan ti pa kasi kuram. Agab-abang magaya mandamanang mumira, Saul, Andrea. Ay nawaw, kapilitan ante, kapilitan nga agadjas da. Saan mo't amabalin asyak ti agadjas para kadakwada. Anusan da ti agabang ta isuda mo't tinagdesisyon nga agpamilya. Kasano ka nga ingarudang. Kabaalak ti bagik ante, Awan mo't nga rod trabaho. agtrabaho isuda laang ayat ti kabaalan na ti agtrabaho. Naka-apply ka ka din. Saan pa nga mag-applyak to? Ang mga no hiring pa lang ti bakery ti kasinsin mi ante. At damat na birukan da kaduada. Nukas na nga rod, ag-applya kun iti sabali. Ay katun agtrabaho ka tapno adda kanam. Saan kat aday ta kinasadot mo tinangruna? Agap-abang madgaya man da Mirasol suleng bakit? Idi kanupay napalabas alawas lakay. Osto, ano limasin da matang? Wan tapno maliklikan ti panagapad ang agkapsat. Kan, tapno masursuro mo't ni Andrea ti tumakder iti bukod na asaka. Nako nampay lakay. Aso kan pusa ngamin dagiti agkapsat. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Sigurado ang makaungot dagijay. Bakit dan? Ngam kaslawan manaknakom da. Kasano mo ngamin kat sadot ni Andrea. Uray asino mo't ano kasjay ti kabalay mo. Talaga ang masikuran ka. Ditan pagsaritaan di may papan iti day tabanang bakit? Isuda mo't tin ati makaammo ang mga ramid iti pagsayaatan da. Mangidasar kakit din iti kanantatan eh. Mabisina kon. Busy kayo kaday, Auntie Suleng? Adda ka din napatag nga ibagam. Amangan kunak no adati amamuyo amayat agumatang iti balay kandaga, Ante. Ay nawaw. Awanan kwartam aya. Panagsusweldo mo't ita. Nagigkata kun iti trabaho, Ante. Anya. Iso nga ilakok ti dagakan balay, iti kasta, adati gastusak no agabrudak. Agabrod ka. Anya kumapay, Ante, ipadas kumamatigasat ko iya abroad. Anya. Tulungan na amang ilako, Ante. Ikang kay tulaangan iti komisyon niyo no gatangan dati balay kandaga. Ay pangaasim Andrea. Di ka agdardara sudos. Kasaritam nga umuna ti kapsat mo no anya mo't ti maibagana.
Di ka agdis-desisyon asiksikalaan. Anya ti kunam, Suleng. Ilakla ko ni Andrea ti balay kendaga nga impatawid dagiti dadakkel da. Ay no, amo ka di ti kabsat na ti kasta ang plano na. Sigurado nga inlimod naman Saan mo ta mabalin nga isulaang tagdesisyon? Dayta nga road, agpatpatulong pa'y kanyak. Tulungak kano amang ilakaw. Ngamjak kaya tanarigat ti mairamraman. Husto lang ti desisyon mo bakit? Narigat ti mairaman. Nang runa no tawid ti saritaan. Wen lakay, ibagaklaangan kin ni Mirasol ti plano ti kapsat na. Iti kasta, amo na ter aramidan ni Andrea. Una, dakil agulo na ita no maila ako na. Kat saan mo't nga amo ti kabsat na. Anya timbaga ng ti sulingkin ka bakit? Ilakla ko kano ni Andrea ti dagakan balay nga impatawid dananang kentatang. Ay nawa, apay ka nung ila ako na. Una, taipadas na kano matigasat na ijay abroad. Ay, nalakaya mo taga bro. Day tangarod ti di na mapanunot lakay. Isupay laang mat nga addas-adsadot na ti agabroad. Kandakil mo't laang ti kasapulan na kwarta. San pa sigurado no makapasa? Ipagharap na siguro analaka ti agabroad. Kasarita ma, ibagam adi na ilakla ko ti balayo. No plano na ti agabrog, agkita pa'y laang iti sabali apagutangan na. Gatangan talaangan ti balay lakay. Numano ti ibagana, kat iso ti yutangan ta. Sayang dayjay no ilako na iti sabali a tao. Sige, aglunak laangan no mano ti preso nga ibaga ti kabsat mo bakal. Anya ti masapul mo? Ilaklakom kanumot ti dagakan balay dananang kentatang. Wen, husto ti indanon dakang ka. No di mo kaya ti agnad ditoy, di mo ilako iti sabali a tao. Kasapulak nga rod ti kwarta ta aga brudak. Ay nawaw, nalakalaan kan ka ti agdis-desisyon. Siya kun ti makaamoy ti bagik. Di nakman nga minan isuro. Inton madamdama, ibagam tumanan akasla akbalda daw. Mano ti presyong, taanusan mi nga yutangan. Gatangan yung arawd. Una, may mayatlat no siyak ti pangilakwam. Kisayam laang ti presyong, tadamot karbangak iti day ti abalay. Nalawag ka di, Adda ka di kontak mo iti kabsat mo, Mirasol kaanakan. Manmanulaang agparik na day di anti. Busy ka no iti trabaho na. Anya ti kunana, at day jay abroad. Wan ka no mat anti. Apay nga rod ana ibaga ti may sa akalugaran tayo. Anabayag ka no mat na makitkita na iti may sa nga inuman ijay sentro. Anya? Dayta mo tinaistorya na kanya. Iso nga uray da kami kan angkelyaw, kat mas daaw kami. Nukas na, saan gayam apod no ti panagabrod nga ibagbagana? Nalabit akasta kaanakan. Ay nawaw, kaslabak nang dadya at tao. Nang ipananan nga iti kwartana. Kuntakam latan, tapno maamuan tayo ti pudno. Uray kuntakak, agulbud tumutla ang anti. Urayan tay latan ti panagawid na. Talagang awan manak-nakam dayjay nga Andrea lakay. Ay nawa, apay man ang ti kabsat mo bakit? Saan madgayam anagabrod? Anya? Inulbudan da tayo. Saan apod no ti panagabrod nga ibagbagana? No saan anaga bro? Sa dino nga rudin ti en na ita? At dayjay syudad Anya? No maibos ti kwartana dayjay, sigurado nga agawid to. Pag naadam nga rod dito'y balay no agawit? Ay sa anak nga umanugot. No kayat na, agnaed iti kalapaw anagnaedan tayo idi. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat tagan anawa. Kan barang agnakam matlaang ti kabsat mo. Andrea, Siyak nga rod manang. ay nawaw, sa dino tinaggap-gapwam? Ijay syudad manang. No kasta, husto ti bagbaga dagiti kalugaran tayo, asaan apod no ti panagabrod mo? Wen manang, sa anak-anak abroad. Ay nagluko kan? Nangip-ipanam nga rod iti kwartam. Awanan manang.
Ingastos mo iti awan ka is kan na abanag. Ay, pangasiyo ko ma, tapalubusan nak nga agnad iti daytoy abalay manang. Tulungan nak nga agrugi manan. Ay saan ang mabalin ti kasta ka panunutam? Anya? No kayat mo, agnaed ka iti kalapaw ang agnaedan mide. Anya? Tapno masursurom ti tumakder iti bukod mo asaka. Agtrabaho ka ngamin. Saan aday tak kinasadot mo ti ipakpakat mo? Nagawid mo't gaya man ni Andrea baka Un lakay, idi may sangal daw kanulaeng. Iso ti agnaed iti kalapaw damira soul. nagloko na ita ka nakanta. Nalabos nga rod. Sakit ti ulo ti ipapaay na iti kapsat na. Sinayang nalaeng ti kwarta nga imbayad ni Manang na Mirasol. No nagpuunan na latta kuma, di nasayaat kuma. Ti damag ko kat mahilig ka nung amin iti bar. Isumo laeng tinangag ko nga istoryada, lakay. No adda iniggaman na a kwarta, masapul gastusan na amin. Naimbag ko man no nagagat nga trabaho, tapno masukatan tigas gastusan na. Saan mo nga road? Kasaritan man kiday. No kayat na ti ag-extra ti bikiri ti kasinsinda. Agadal nga minan ni Jelly, Jesudad. Awanan ti katulungan ti anak ta. Kumusta mo ti kasasaad mo ditoy, Andrea, nakong? Nasaya at latamot ante. Naimbaglaengen ta manugot ti kabsat mo nga agnaed ka ditoy kalapaw da. Kayat kukumati agnaad ije balay ngam di damo kayat. Binayadan da nga rod ken ka. No apay mo ngamin nga inlakok day di abalay ah. Saan nakit din ang makasuble. Awanan ah. Kapilitan nga agano sak ditoy. Di mo't imbagaken ka ide, adi kag dardarasudaws. No di mga kada kayo. Saan siguro akas ti tinagbanaga ante. Talaga ang maudi ti babawe. Ngam saan pa'y mutkit di anala daw ti amin kaanakan. Wala nga manumot ti tawon ko ante. Saan pa'y anala daw ti amin. Aggagat ka, tapno nasaya at tumot ti pagbanagan ti biyag mo. Narigat ti agsadot-sadot kaanakan. Kastaman nga ro ti aramidok ante. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsin mo. Agadal nga minin ni Jelly ijay syudad. Mabalinan ti agaplay ita ante. Wen, mapan ka. Ngampang nga asim ta aramidam ti pagrebengam. Aggagat ka, tapno napintas tumot ti masakbayam. Ay, nawaw! Di pa nagbaligi kat adamot laang iti bukod tayo nga ima. No nagagat kan responsable tayo, dakkel ti tsansa nga agbaligi tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan, at ikinagagat kan kinaresponsable, kat tulbak iti panagbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.